LCBN zohtu le ngaitu nan zate nan kut in tlaih ṭhan hna. Thong hnih 23 February ni 14 zinglei thawngchimnak in ngei lai. Hmaisa bik ah kan chim dingmi cu Shwebu peng ah ummi Ciakhua ah SAC ralkap an lut i inn an khangh. An khanghmi cu a zapi ah inn thongkhat leng a si. Kum upa minung pathum zong an nunnak a liam timi kong a si lai. Sagaing ramṭhen Shwebu peng ah Ciakhua cu SAC ralkap nih luhnawh in mei an khangh caah khuami hna inn thongkhat renglo cu vutcam ah ai can kong theih a si. February ni 12 Shwebu peng ah a ummi Cia khua hna ahcun a zei si cu an lut. An luhnak hna khua hi Cia Tawng, Cia Hmioh, Cia Nauh le Cia Ale tiin an luh hi a si. Hi khuachung an luh lio ah hin Ngiangpinta khua lei in an van lut i SAC ralkap le Pyusawṭhi hna nih cun an luh pah in inn cu an khangh thluahmah tiah theih a si. Khua an luh cuahmah lio zongah hin meithal an puah len, pehtlai in meithal an puah. Macuti an tuah ruangah cun kum upa a simi minung pathum hna cu thinphang ruangah an lung a tur i an nunnak a liam tiah theih a si. SAC ralkap nih hin 2022 April ni 29 zongah khan Ciaṭawng ah lut in an rak hrawh, mei an rak khangh i inn 90 leng cu vutcam ah an rak canter theih a si fawn. 2023 February ni 12 ah hin Cianauh, Ciamhiauh, Ciale cucun Ciaṭawng tiin an luh hnawh i atu bantuk in inn an khangh ṭhan caah hin inn thongkhat renglo cu vutcam ah a cang dih fawn hmuh khawh a si. Sagaing ramṭhen Kata peng i Hlahpu khua zongah SAC ralkap nih February ni 13 ah khan luhhnawh in mei an khangh ve i inn tam ngaite aa rawh le a kangh kong cu khuami hna sinin theih a si. PDF minung pakhat nih a chimnak ah theihmi cu Hlepu khua ah hin SAC ralkap nih luhhnawh in mei an khangh. Kanmah lei nih hriamnam thazaang kan der le kan thazaang ai rual lo caah hin a zoh lawng zoh sawh in kan um ko ee tiah a chim theih a si. February ni 11 ah khan ot in Kata peng i ummi Inci khua cu an khangh i inn 286 kaang tiah theih a si. Hlepu khua ah luhhnawh in an khangh fawn i an khanghmi hi 269 a si kong theih a si. Atu kan chim dingmi cu Thailand ram ah a kalmi Myanmar rammi hna cu minung pua hrawng an tlaih hna timi kong a si lai. Thailand ram Jinong peng ah kawhtawng in a rak kalmi tilawng pakhat cu phungning loin rianṭuan ah Thailand ram ah kal ai thawhmi minung 21 an tlaih hna theih a si. Hi an tlaih hna caan hi February ni 12 zan ah a si i ti cungah an tlaih hna kong Thailand lei rian ngeitu le palek hna nih an chim theih a si. Ti cungah rianṭuan ding ai telmi le Myanmar rammi hna a phurtu tilawng pakhat a kal tiah thawng an thanh hna caah atu bantukin va kal in an va check hna. Cu ahcun an va tlaih hna hi a si kong an langhternak ah hmuh a si. Caw tiah min an butmi tilawng pakhat cu macu an cheknak ahcun an hmuh i an dirter hnu ah hlathlainak zung ah an kalpi i cucun an tlaih hna kong theih a si. Tilawng ngeitu pa hi kum 21 hrawng a si i amah cu Myanmar rammi a si. Khualtlawnnak passport le document a ngei lomi Kawlram mi minung 21 cu an tlaih hna kong an langhtermi ah hmuh a si fawn. Atu an tlaihmi hna Myanmar rammi hna hi Baohpin peng i ummi hna an si kong theih a si. Thailand ram hmunhma pakhat ah innsak lei rianṭuan dingin kal aa timmi a si kong zong an hlathlainak ah an hmuh kong an langhter fawn. Atu a kalmi hna chungah Myanmar rammi minung pakhat in Kawlram tangka nuaih 15 dih in atu bantuk an kal hi a si. Tlaih a tongmi tilawng ngeitu le a cungah aa citmi Myanmar rammi hna cu phungning in dantatnak kan tuah hna lai tiah ramchung luhchuahnak lei rian ngeitu hna sinah an kuat hna zong an langhter hmuh a si fawn. Thailand ram chungah hin phungning lo in a lutmi hi February thla chungah Myanmar rammi minung 350 leng an tlaih cang hna kong The Way Watch nih a langhtermi ah hmuh a si. Atu ka chim dingmi cu Thailand ram ah Myanmar rammi puaisa tuhmi minung pakhat thah a tong timi kong a si lai. Myanmar rammi hna cu rianṭuan ding in Thailand ram ah a au tawntu puaisa tuahmi minung pakhat cu thla ni 12 ah khan nam in an sawh i a thi timi kong Thailand i media pakhat nih an langhter theih a si. A thihnak hmun hi Samun Parakan peng ah a si i a umnak hotel ah an thah hi a si. Umnak hotel hi dot hnihnak ah umnak a si kong Thailand hlathlainak a tuahtu hna palik nih an chim theih a si. A thimi pa hi kum 23 a si i A min ah hin Bu Mu Hing a si tiah theih a si. A paw le a keng ah namsawhnak hmuh a si i a thi lakah a ruak cu rak i an hmuh kong Thailand palik nih cun an langhter. A kut zong cu a hnulei ah an sih i an ṭem tiah an chim fawn. Cun a hawng zong cu puan in rehnak neh kha hmuh si tiah an langhtermi ah theih a si fawn. Amah a umnak a inn chung zongah hin i vuaknak bantuk an hok hna i dih. An cabuai rukṭak zong an hnawm dih tiah an chim. Mi hi a thihnak a thawng an theihnak hi an pawng i a ummi minung pakhat nih a ruak cu a hmuh caah hotel a hngaktu security pa sinah a chim. Security pa nih palik sinah a thanh hna i atu bantukin a ruak hi an van zoh hi a si. A thimi pa hi Thailand ram ah kum saupi um cangmi si i Myanmar rammi le Cambodia rammi hna kha rianṭuan ding ah Thailand ram ah a autu puaisa tuahtu minung pakhat a si kong theih a si. Myanmar rammi hna hi zong naihniammi minung pakhat a si. A room chungah a lut chuakmi zong an tam tiah an chim theih a si fawn. A thih lai ni tlawmpal ah hin minung pathum cu a room chung in an tlik an zaam kong a pawngkam mi hna nih an chim theih a si. Mah hna pathum cu mithattu an si maw si lo tiah CCTV in Thailand rammi palik hna nih hlathlainak an tuah cuahmah lio a si kong theih a si. An zumh dan cun a thattu hi minung pahnih hrawng a si la tiah Thailand ram media nih a langhter hmuh a si. Atu ka chim dingmi cu Pale peng i GAD zung duty hngah ding a kalmi SAC ralkap hna cu mine bomb an puah hnawh hna i minung pathum an thi timi kong a si lai. Sagaing ramṭhen Pale peng Ṭhoi-auh zung GAD zung ah duty hngak ding a van chuakmi SAC ralkap hna cu mine bomb an puah hnawh hna i minung pathum an thi kong PDF nih an thanh theih a si. February ni 13 zanlei suimilam 4 hrawng ah Pale khuachung i a ummi GAD zung ah cun duty hngak ding in rallam an van sialmi SAC ralkap hna cu mine bomb an puah hnawh hna kong theih a si. Hi rallam van sialmi SAC ralkap hna hi Salianchi peng i Chiatat khua in a van chuakmi an si i zan ah duty hngak ding in GAD zung an panh lio ah atu bantuk in mine bomb puah hnawh an ton hi a si. Hi mine bomb puah hnawhnak ruangah hin SAC ralkap minung pathum an thi i pakhat hliam a tuar. PDF lei nih an chim dan cun Salianchi peng in a van kaimi SAC ralkap hna cu zanlei ah khan Pale khua i a ummi GAD zung hmai ah duty hngak ding in an chuah lio ah mine bomb kan puah hnawh hna. Kanmah le ralkap an nunnak liammi hna caah an lehrulh hna a si. SAC ralkap minung pathum an thi, pakhat fak ngai in a hliam tiah an chim theih a si. Tuan ah khan Salinci ah SAC ralkap nih PDF hna cu an rak kah hna i minung pathum an rak thi. An motor zong pathum an rak khanghpiak bal hna tiah theih a si. Atu ka chim dingmi cu Turkey le Syria ram Lihninhnak a chuahnak ruangah hin a thimi hi minung thong 30 le thong thum leng an si cang tiah theihmi kong a si lai. A luancia zarh i Turkey le Syria ram lihninhnak fakpi a chuah ruangah hin atu tiang theih khawh tawk a thimi le a nunnak liam cangmi hna hi minung thong 30 le thong thum leng an si cang tiah ram hnih in rian ngeitu nih thawngthanhnak ah theih khawh a si. Mah fakpi in lihninhnak a chuah hnu ah hin lihninhnak fa tete hi a chuak pah lengmang ṭhan tiah rianngeitu hna nih cun an langhter theih a si fawn. Cu pinah atu i a nunnak a liammi a thimi hna hi a hnu bik thawng theihmi February ni 12 i an thawngthanhnak in theihmi a si. Kan hnu zarh nikhat ni ah khan thazaang 7.8 magnitude a ṭhawngmi lihninhnak kha a rak chuak i hi hnu ah hin lihninhnak fa tete cu aa nolh ṭhan lengmang tiah an langhtermi ah hmuh khawh a si. Atu a fak bikmi lihninhnak chuahnak hmun ah hin mi bawmchantu hna nih rian cu an ṭuan len ko nain inn nih a nanhmi hna minung thanh khawhnak ding ah hin a lam hi a tlawm tuk cang tiah an langhter theih a si fawn. Germany le Australia lei in a rami bawmchantu hna nih venhimnak lei ṭihnun ruangah an himnak ding caah ṭihnung a si caah Turkey in thlanglei kap Hate khua cu bawmhchanhnak mi kawlnak pawl ngol ding in an thanh theih a si. Supermarket stu dawr pawl zong an rawk i din ding ti zong ti lo, ei ding zong a har cang. Cucaah cun atu bantukin kan himnak ding caah bawmhchanhnak he kan i din lai tiah Germany lei rianngeitu pakhat nih a chim. Hi lihninhnak a fah ruangah hin minung nunnak ding caah a him tuk ti lo tiah an langhter zong theih a si fawn. Cun inn aa rawkmi le a min cim ṭihnungmi a zor deuh tikah Turkey cozah he i fonh in bawmhchanhnak cu ka tuah ṭhan te lai tiah Germany lei rianngeitu nih a chim theih a si. Bilin le Yi ah a ummi SAC ralkap nih hriamngan an kah ruangah phungki pa pakhat a thi timi kong a si lai. Munram kulh Yi peng le Bilin peng ah a ummi SAC ralkap hna nih tukdohnak um loin hriamngan an kah i phungki sianginn ah kuan tlak ruangah phungki pa pakhat a thi i a dang minung pali hna cu an hliam tiah theih a si. An kah caan hi February ni 10 le ni 11 ah khan a si i tukdohnak um loin khuachung ah hin SAC ralkap nih hramhram in hriamngan an kah. An duh paoh tin an kah caah hin phungki sianginn ah cun a tla i phungki minung pakhat a thi, minung pali cu hliam an tuar tiah theih a si. LCB an zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm. Kan pheih lai le share tuahnak in thazaang kan pe ve te.